Posible nga sumango iti panagalabsing iti Republica 9165 unit Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 iti maysa nga construction na worker kalpasan nga riti katanak sumag iti nayuswat nga anti-illegal drug bypass operation dito syudad iti San Fernando, particular iti barangay Katbangan dito iya syudad. May basar iti report na bibig iti suspect ani Alan Lee Thompson ex-Corchid na tikat agatawan iti 30 kat talo residente iti barangay Katbangan iti syudad. No sa dino may basar iti report nga nakalap manipud iti San Fernando City Police Station. Kaya tanay sayang katinasong operasyon baban iti nagtitipo na puwersa iti San Fernando City Police Station Lead Unit, La Union Provincial Intelligence Unit kana dumapay nga unit iti kapulisan ang nagresultaan iti pan nakakumpiskar manipud iti suspect iti 8 nga pidaso iti heat sealed transparent plastic sachet nga naglaon iti white crystalline substance maatap asyabu nga riti ket agadagsan iti nasurok kumura nga maysa a gramo. Kaya nakasama tan datoy agata dito iti 6,800 pesos. Karaman pa'y kadagiti na kumpiskar ket iti maysa nga pidaso iti 1,000 peso bill anaramat akas drug by bus money kada timatan maysa nga heat sealed transparent plastic sachet nga naglaon met ng iti white crystalline substance maatap asyabu nga dito iti maipagaro pa anagatang manipod iti suspect kada itoy ket adan iti dangerous drug board value 1,000 pesos. Karaman pa kadagiti na kumpiskar ket iti maysa motorsiklo nga dito ket agamari sa iti yellow ken black nga wanan iti plate number tikoy suspect ket adaman itan iti kustodiya iti San Fernando City Police Station pakaramanan dagiti na kumpiskar manipud ken kuana para tinananay adi sa posisyon. Bombo MJ Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 iti La Union, Basta Radio. Bombo!